mau bikin video lagi. Soalnya tadi habis ngerencanain mau liburan kemana, karena kayaknya tinggal 1 minggu lagi dan kita langsung sekolah. Ya, aku nggak tahu sih, kok insya Allah aku bakalan bikin vlognya ya. Yeay, ditunggu besok. So jadi hari ini aku mau bikin squishy bears. Jadi aku udah punya 5 tantangan di sini, kayak display doang. Aku udah tulis 5 tantangan, jadi nanti kita kocok, nanti kita ambil satu. Tantangan itu apa? Nanti kita langsung lakuin tantangannya. So, for nothing further ado, let's get started. Jadi kita kocok ya. Kita buka. Oke, pertama itu cuci squishy. Oke, aku bakal pakai hamburger. Ini udah gak slow lagi, aku gak tau. Terus tadi cerita itu aku kan eksperimen ini. Terus ini udah lebih dari 2 hari. Itu kayak ada buk es di sini ya. Aku getah dan dipik. Cuci squishy-nya. Oke. Tuh, udah aku lihat ini. Oh my god. Yes. So ini aku udah cuci ya, jadi teksturnya gak slow sama sekali. Yang dulu kan slow banget ya guys. Kalian bisa lihat di video aku slow banget. Packagingnya juga udah robek dan ya udah. Next nomornya kita kocok. Ya, lempar squishy. Oke. Ini ambil squishy. Siap. Ini yang mas experience ini. Sudah ya tadi aku udah ambil dan sekarang kita kocok. Tinggal 3 kertas lagi. Lakban squishy yang ketiga. Ini aku ada lakban. Terus aku cari squishy dapat lakban. Aku mau ngambil squishy ini yang aku lakban. No, tuh udah dikit. Jadi aku lakban dulu. Ini dia squishy-nya udah aku lakban. Next, gunting squishy. Gunting banana squishy yang baru aja waktu itu aku bikin. Ini dia squishy-nya agak soft, cuma gak slow, tapi aku suka. Ini udah aku gunting guys, jadi tinggal set. Gunting 2. Banana. Tapi ini tetap aku mau simpan. Finally, yang terakhir itu pasti injak squishy. Aku bakal pakai tofu. Nanti kembali terus ke bawah ini. Milk. So, itu dia videonya. Hope you enjoyed this video. By the like, comment, share, and subscribe to another video. So, jangan lupa follow my Instagram. Ntar aku taruh link di description box below. Di bawah ini, comment. And bye. See you next video.